Genesis dal 20 le dal 2 caang hnihnak hi kan Bible vialte lak i dawt timi biafang a um hmasa biknak si. Mah hlan ah hin dawt timi biafang hi Bible ah a um bal rih lo. Genesis dal 20 le dal hnihnak ah hin biak timi le dawt timi hi a voikhatnak veve an umnak cacang a si. Hebrew holh in dawt ti cu oheh ti si. Oheh ti cu na thinlung tluk bakin a siaherhmi, na thinlung chiahnak i nai sermi thil zong si kho, thilnung zong si kho, fanu fapa zong an si kho i na thinlung dihlak in na tlaihchan i na chiahnak kha dawt tiah a timi a si. Pathian nih Abraham cu amah biatu ding a kawh tikah na ka biak tikah hin na thinlung dihlak in na ka biak lai tinak caah a thinlung a chiahnak a simi Isaac kha biakṭheng cungah na chiah lai, na thah lai, na khangh lai tiah a hal. Pathian nih Isaac a halmi hi zeidah a hal tiah cun Isaac kha si loin a thinlung bak kha a rak halmi si. Isaac le Abraham an i pehtlaih ning na fian khawh nakhnga ding caah vun chim ta ka duhmi cu Abraham hi Pathian nih a kawh ah hin kum 75 si. Ur in Kanaan ram a va phak hi kum 75 si i an nu nih nupi dang a ṭhitter i Ishmael a ngeih hi 90 le sorry 86 a si ah Ishmael a ngeih. 86 a si ah Ishmael a ngeih i Ishmael an vun ngeih dih kum thum ah Abraham cu 99 a si i 99 a si ah Pathian nih na cuarpar i tan a ti i Abraham hi kum 99 a cuarpar ai tan. A cuarpar ai tan dih kum bak ah kum 100 a tlin kum ah Isaac a ngeih. Cu Isaac cu a hung ṭhang ciammam i hi raithawinak i a pek hi kum zeizat hrawng a si de si tiah cun kum 15 le kum 20 lakar a si si. Isaac hi kum zat a si tiah cun kum 15 le kum 20 hrawng a si hi si. Ishmael a fapa a nu he a ṭhawl hna hi Ishmael kum 15 hrawng a si ah hin a nu he ramlak ah Abraham nih a dawi a ṭhawl hna kha si. Cu Ishmael cu ti lo i dangcar i burbuk tang i a nu nih a va nawh hi tlangval no a si khi si. Cu tlangval no cu Baibal nih ngakchia pa tiah a ti i Isaac zong kha Pathian nih Abraham sinah bia chim tikah na fapa ngakchia pa te a ti hi kum za hrawng na si cun kum 15 in kum 20 lakar hrawng 15 ruk si hrawng a si si tlangval zaka a dawh zong ai dawh pumrua vun ngeih hnik hrawng tha a vun ngeih hnik tlangval note a si ah hin an pa fa cuticun tlang cung i khangh ding i an kal a si ti kha na mitthlam in na cuanter ding ah vun chim ka duhmi si. Amah Abraham hi Isaac kum 15 a si ahcun amah hi 115 a si lai. Kum 115 a simi pa nih tlangval chuak thiam taktak kha i hruai i biakṭheng cung i a hngawng va hle i va cam cang lak i duah ding cu a har ngai. Nina nu le pa simi nih nan theih lai kan hung upat deuh tikah cun kan thin le kan lung vialte hi kan ma um ti lo. Kan zeizong vialte hi khoika dah ai ṭhial tiah cun kan no lio ahcun kanmah ah hin i bochannak a rak um. Kan hung upat deuh cun kan thin, kan lung, kan ruahnak, kan i dawhnak vialte hi khoika dah ai ṭhial ti cun kan fale cungah ai ṭhial i kanmah kan i dawh ti lo zongah kan zei a poi lo i kan fanu le kan fapa kha kan i chawr hna. Kanmah kan tar cang zongah kan fanu le kan fapa kha kan i chawr hna i kan fanu le kan fapa in biachim a si. Kan fanu le kan fapa in zapi lakah luhchuah a si i kanmah kan zoh a chiat cang hmanh ah fanu le fapa an i dawh ahcun cu fanu le fapa cu kan thazaang ah a cang. A sullam cu minung kan hung upat deuh hin kan thinlung le kan zeizong vialte hi kan fale cungah ai ṭhial i kan nunnak hi khoika dah ai bungh tiah cun kan fanu le kan fapa cungah han a ṭhu a to ti hi nu le pa dirhmun nan vun fian ding ah ka duh i Abraham cu kum 115, kum 16, kum 17 hrawng si. Cu ahcun a fapa kum 15, kum 16 a simi pa cu Pathian nih mah na fapa bak hi tlang cungah na kaipi lai i na hleh lai, na thah lai, na khangh lai tiah a hal tikah Abraham ca cun a har taktak. Isaac Pathian nih a halnak a ruang cu Abraham thinlung a hal kha si. Isaac Pathian sinah a pek cu Abraham nih a thinlung dihlak a pek bak kha si. Abraham nih a duh bikmi le a dawt bikmi le reserve ngei loin a mit mufang bantukin ai chiahmi cu a fapa Isaac lawnglawng kha si. Abraham in na mit i khoih tiah Pathian nih ti selaw a foi te lai. Na kut i tan ti selaw Abraham ca a foi te lai. Zeicahtiah cun patar kut tan cu a ṭhu san lo. Patar mit khoih zong a ṭhu san lo. Patar ke tan zong a ṭhu san lo. Asinain a ca har bak dingmi cu a nunnak a chiahnak, a ruahchannak vialte a ṭhumhnak na fapa kha biakṭheng ah na kalpi lai i a hngawng na hleh lai i na chunh lai i vutcam cang dihlak in na khangh lai ti cu Abraham dah cun mang bantuk bak si. A ceu bak lo. Pathian nih a bia tu i a kawhmi hna sin a rak kan halmi hi kan thinlung rak si. Phaisa zong si lo, zei kan thiamnak zong si kan thinlung bak hi Pathian nih a rak duhmi si. Cu kan thinlung cu kan zeizong vialte a uktu kha si. Nihin ni kai hruk kai ei vialte zei nih dah a ka uk tiah cun ka thinlung nih a ka ukmi si. Ka biachim ka holh rel zong hi ka thinlung nih a ka ukmi si. Ka zeizong vialte zei nih dah control tiah cun ka thinlung nih a control mi si. Kuak ka zuk zong hi ka thinlung nih a control. Zu ka din zong hi ka thinlung nih a control. Mi he kan i velh zong hi ho nih dah ka control tiah cun ka thinlung nih a ka control mi si. Keimah nan ka zoh tik i a biapi cemmi cu ka thinlung a si caah Pathian nih a bia tu a kan auh tikah hin zeidah kan hal tiah cun kan thinlung bak hi a kan hal i biatu taktak nih cun kan thinlung taktak he Bawipa kan biak ding hi a duhmi a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Abraham cu a lau taktak i a theih bal lomi halnak a tong i na fapa rak ka pe law tiah a ti. Cucaah cun Pathian biaknak ah hin zeidah ai tel ti cun peknak hi Pathian biaknak ah ai tel ti hi nan philh lo ding bak ah ka duhmi si. Pathian kan biaknak ah hin zeidah ai tel peknak dawtnak ai tel ti hi zeitik hmanh ah nan philh lo ding a si. Abraham nih a fapa Isaac kha a nunnak dihlak bak in a dawt hi cu a dawt tukmi bak kha Pathian nih ka pe a ti. A sullam cu a dawtnak a ṭhumhnak Isaac kha na ka pek si ahcun na dawtnak kha keimah cungah na ṭhumh lai ti kha Pathian nih a duhmi si. Isaac zaka khan Pathian kha ne ah lak a duh. Isaac cu Abraham ca i a thinlung a zeizong vialte a ṭhumhnak a simi kha na lak lai na ka pek lai Isaac zaka khan keimah ka um lai ti khi Pathian nih Abraham a halmi a si. Pathian a biatu vialte hna nih Pathian kan biak tikah Bawipa na kan halmi cu kan thinlung hi a si. Keimah zong nizan ti ni tiang fapa pakhat ka ngei ve i atu tu cu Pathian nih pahnihnak a kan pek i tu cu fapa pahnih ngei ah ka cang i fapa pakhat he kan rak um lio ka fapa he ka dawt ngai ngai reserve um ti lo. Lai khuaruan kan ruahmi cu fapa pahnih kan ngei cun pakhat an loh tlau sual zongah pakhat tang rih ti khi kan Lai lei nih cun rak ruah kha si. Fapa pakhat ngeih cu thin zong a phang i cun kan dawt hna ding zong phundang bak si. Sik zong ka siang bak lo. Ai hngelh ka hmuh ah hin ka siang lo. Ai hngelh i ti ai hngelh ah hin ka siang bak lo. Ai ah hin ka va veh peng, ka va zoh thla, ka va cam thulh, puan ka va khuh. Ah, fapa fangkhat ngeih cu hna he a hnok ngai. Zeitluk in dah ka huam tiah cun Hakha in Rangoon tiang khual kai tlawnpi i lehmat kha amah ca cawk khuah hoha ṭung lo khan ka fapa bak cu Hakha bak in Rangoon tiang tin ka pom hi. Kum ruk kum sih simi cu ka ban tha bak in Hakha bak in Rangoon tiang a tua pian ka pom hi. Ka u le nih a cu Na khuasak le na ngeih lo ah na fapa cu chia ko hen nan ka ti. Ka kalnak kip ah hin ṭhi bantuk khan i oih ning ti hi ka duh. Cu tluk i fapa fangkhat hei ngeih a sunlawimi kha tuak law kannih cu kan no te rih. Abraham cu kum za le kum 20 deng mang 15 cung a hung phan cang i cu i a tlangval a fapa a hung cut zat hnik i khanghthawinak ah na ka pek lai ti cu a thu sang taktak mi si. Pathian nih zeidah a ngiar tiah cun Abraham nih a thinlung ṭhumhnak hi ka lak lai i keimah nih a sa ka ṭhu lai ti kha Pathian nih a rak hngahmi a si. Pathian nih biatu hna sinin a kan halmi hi kan thinlung bak hi a kan hal i cucaah phungthluk zong ah Nawlbia zongah na Pathian cu na lungthin dihlak, na thazaang dihlak, na ruahnak dihlak in na biak lai timi kha makha bak kha si. Pathian nih biatu i Abraham a kawh tikah Abraham sin a halmi hi Isaac a si rua te kan ra ruah nan Isaac si loin Abraham thinlung tu kha a halmi a si ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu khoika dah Abraham nih cun Pathian cu a dawt tukmi a fapa a thinlung ṭhumhnak cun a biak lai tiah cun caang hnihnak ah Pathian nih a biaknak hnga ding hmun zong kha chim i na va kal lai i Moriah ram ah na va kal lai i cu Moriah nelrawn hmun ah cun tlang pakhat um lai, cu tlang ah cun na fapa na va kaipi lai i raithawinak ah na ka pek lai tiah ti. Pathian an rak biak lio ah hin anmah duhnak paoh ah Pathian biak khawh si lo i biak hmun zong hi Pathian nih amah nih a ti cia tein a rak chimh hna nak hmun ah hin Pathian hi biak a rak si. Pathian hi mah duh paoh in duh tik paoh ah duhnak hmun paoh ah biak khawh a rak si lo i Pathian nih Abraham a kawh lio ah hin khoika dah na ka biak lai tiah hmunhma zong hi fiang tein a chim i khoika dah biak lai tiah cun Moriah ram i Pathian nih a hmuhsak laimi tlang ah Pathian hi va biak ding a si. Hi Moriah Isaac Pathian Abraham nih biakṭheng cung i a chuannak i a chuan i raithawinak i a pek hniknak tlang hi zei tlang ah dah si tiah cun a hnu ah cun Solomon nih temple a run saknak i hi Moriah tlang cungah hin Solomon nih temple a sak i cu temple ah cun tuu tampi kha raithawinak ah an run thah i Pathian biak hmun i Jew pawl Abraham tefa vialte nih Pathian biaknak ah an run hman te lainak hmun ah khan Pathian nih Abraham hi a rak kaiter i a fapa ngeihchun in raithawinak a ruak tuahternak hmun a si. Biakam hlun ah Pathian biak hmun a um. Biakam thar chan kan hung phak tikah Solomon Temple ah cun Pathian cu an rak bia lengmang nain Solomon Temple a rawh dih hnu cun Jesuh nih a rawh lai te bia phuanmi cu hi temple hi hrawk u law temple dang nithum ah ka sak lai i cu temple chungah cun umhmun ka khuar lai tiah ti. Mi hrokhrol, hi temple hi kum sawm le ring lo kan sakmi cu maw nangmah nih cun nithum ah cun na sak i na lim khawh lai tiah an rak ti i Jesuh nih a rak chim duhmi cu Solomon nih a sakmi temple kha si loin amah nih nithum hnu i a thawh ṭhan hnu i zumtu pum chung i thlarau temple a derh laimi kong kha a chimnak a si. Nihin ah cun khoika dah Pathian kan biak awk si cun kanmah thinlung chung bak hi thlarau temple a si cang caah Pathian biak hmun taktak cu hi kanmah thinlung hi nihin ah cun Pathian biak hmun ah Bawipa nih a ser. A hlan ah cun Moriah tlang cungah khan Abraham nih Pathian a rak biak i cu Moriah tlang cung cu Jew pawl nih temple an rak sak i Pathian an biaknak hmun ah a cang. Cu temple cu hrawh a si hnu in khoika dah zumtu nih nihin ah Pathian kan biak te cun kanmah kan chung lila bak ah hin Pathian biaknak hmun hi Bawipa nih a thlen lio caan ah Pathian a biami kan si. Cucaah kan i zumtu cu kan kalnak kip ah hin Pathian a biami kan si. Biakinn kan rat lawng ah Pathian kan bia lo i kan kalnak kip hi Pathian biatu nih ka Pathian kan biaknak hmun cu hi kan thinlung hi a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. Nangmah lawng i na um zongah Pathian nih na biak peng ding a si. Lam in ai chawh zongah Pathian na biak peng ding a si. Pathian biak ti cu Pathian he i chawnh a si. Pathian i na chawnh zungzal ding a si. Na minung hawi he nai chawnh lo poah ah Pathian he nan i chawnh ding a si. Bible ca na rel lo si le Pathian he nan i chawnh ding si. Pathian he hin minung chawnh bakin i chawnh nun hi pem ve law, hmang ve law, na nunphun dang pin um lai. Motor na mong zongah nangmah lawng na um sin Pathian hi Bawipa kai lawm tuk sertu Pathian a ka khamtu Bawipa ti le rawl he a ka cawmtu Bawipa ka zeizong a simi motor na ka pek kai lawm tiah Pathian hi na mit au buin chawnh peng ding hi Pathian biak ti cu a si. Cucaah zumtu cu khoika dah Pathian kan biak cang awk si ti cun nitin kan nunnak kan thinlung hi Bawipa nih thlarau temple a sermi a si caah kan kalnak kip ah hin Pathian hi a biami kan si awk a si. Laimi nih thla kan cam le thla kan cam i Pathian kan biak i Bible ah um lomi kan tuahmi cu mitchinh hi si. Bible kha va zoh law cuka cuka zawn ah cun thla an rak cam i an mit an i chin ti pakhat hmanh na hmu lai lo. Thlacam i ai tel lomi cu mitchinh hi a si. Sinain kannih cu kan mit kan i chinh lo ahcun thlacam ah kan rel ti lo. Zeiruang dah thlacam ah kan mit kan i chinh peng tiah cun kannih cu mi ṭhangcho lo kan si caah mi hi zoh kan duh tuk i mi zoh a huam tukmi kan si caah kannih hi cu mitchinh hi kan hau rih ko. Sinain kan puitlin deuh te tikah cun midang kong nak nakin kanmah kong kan buaipi deuh caan a phak te tikah cun mitchinh a hauh lo caan kan phan ve te ko lai. Mitchinh hi a hau hrimhrim lomi si. Kei le kei hna cu khung upa deuh cang i ka dir ah hin ka mit ka chin ngam sasai ti lo. Ka mit ka chinh sasai ngam ti lo nak a ruang cu ka mit ka chinh si cun ka tlu hnik. Upa deuh cu kum 50 in a cung deuh paoh cu nan mit i chinh law nan vang i cip law dir law sau nawn nan dir cun nan tlu colh lai kan chei ti lo. Na vangtar kha hnu mai na kar lo si ahcun na tlu hrim lai. Kei tu thla ka cam tikah hin ka dir bu le bang cun ka mit ka chin ngam ti lo. Silo sile kaihmi ka ngeih lo ahcun ka mit ka chin ngam ti lo. Cun kan dir a fek ti lo. Kan thi hna kai tikah kan mit kan i chin kan thluak a tlau i kanmah tein kan tlu. Thlacam ah hin mitchinh hi a hau lemmi si lo i mitchinh lo zong in thla hi fak pin Pathian he i chawnh i thla cam peng kho dingmi kan si ti hi zeitik hmanh ah nan philh lo dingah thil sunglawi taktak a si. Abraham nih Pathian a biak tikah khoika dah biak ti cun amah duhnak ah a bia lo i Pathian nih ka bia a tinak hmun ah biak i cu a va biaknak hmun cu Moriah tlang a si. Moriah tlang cu Jerusalem i temple an saknak ah a cang i cu temple cu a rawh cang tikah kan thinlung hi Pathian he kan i hawikomhnak, kan thinlung hi Pathian kan chawnhnak, raithawinak kan peknak hmun cu hi kan thinlung hi a si. Cucaah Laimi nih kan fian deuh tawn lomi cu biakinn hi a thiang ah kan ruah i thla kan cam tikah Bawipa na biakinn thiang ah na kan ratpi tiah kan ti i tuzing zong na biakinn thiang ah lam na kan hruai caah kan i lawm kan ti. Biakinn hi a thiang ah kan ruah caah biakinn khampawng tiang kha kuak kan rak i ce i biakinn khampawng in kuak kan hlonh i biakinn chungah thiang tein kan luh tikah kan diriamhmi hi kan biafang nih a kan pialpimi a si. Cucaah mi hi biakinn hi biakinn thiang zong si lo, biakinn thur zong si lo, thiannak le thurnak hi amah te ah zeihmanh a ngei lomi si. Biakinn thiang, temple thiang tu cu nangmah le keimah thlarau umnak tu hi temple thiang a si caah hi biakinn nakin thianh a hau deuhmi cu hi ka pum temple tu hi upat le hmaizah a haumi si. Hi ka pum le ka nunnak ka upat ahcun hi minung nih sakmi biakinn hi cu amah tein a thiang cia khan a cangmi si. Hi biakinn na upat a si si ahcun suimilam 2 chung khan na nun ai dawh lai i biakinn khampawng na chuah tikah khan khuachia nun ngeih ṭhan kha a fawi te ti hi kan biafang le biatak nih kan nun a kan cawm ding hi a pathumnak ah Pathian nih hin i Pathian biak hmun cu kanmah hi kan si. Abraham cu Moriah tlang ah Pathian a rak bia. Pathian nih a khiahpiakmi hmun ah Pathian a rak bia ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si.